Hadien wa kut ka Independence Day Offer 2025, wa du neibynta ki sula, ynne ka sngi wan ka One India Fashion, kawa em ha New Hill Jowai, da wanrah ko ya ka offer wa thymme neibynta ki tiar wa boon jait cha phi ki paidbah. Itæ toh wa lada thied 500 tyngka ye phi u jied makna wan sa 500 tyngka hi. Kani ka offer kynthup ko nadooh ki sula kynthai wa chynrang, khynnah wa ki waheh, ki juti, ki tiar pynemkam ha yung ha sem, ki tiar lehke khynnah wa kiwi. Kamtæ da kyntu ya phi ki paidbah wow lai mih cha ka One India Fashion Jowai neibynta u jied ki tiar ki tar katkam i ngait i yoosuk yong phi, khamtam wa dang sdang kani ka offer.